Endi on yedinci kere Mamaşayda ananeviy köydeşler körüşüvi keçe. Quvanç, şeñlik ve aqiqiy bayram müiti! Каждый год Шевкие Алиева приезжает на встречу односельчан в Мамашае, близ Акъяра. В этом селе родилась ее мама. Шевкие hanım с трепетом хранит фотографии выходцев села. Bu eñ büyük mına meni anam medalinden. Bu Edaye tizem Mamaşaylı er yıl mında keledi, bıyıl kelamadı. Bu Nadiye tizem, o da keçindi, yoqtır. Bu Şayye tizem, bu Uriye tizem. Beş tanesi de Mamaşaylı. Bu fotografiya sürgünlikte yapılğan fotografiya. Men daa aytmaq isteyim, biz bu Mamaşay köyüne kelgende pek quvanamız. Analarımıznıñ, babalarımıznıñ aytqanları episi aqılımızğa tüşe. Ağam, ne içün Mamaşay köyü Mamaşay adını taşıy? Ma-aşa, ma-aşa dep, ondan kelgen lağap. Vot bizge de birev musafir kelse, anam adlanıp, mına onı aşañ, bunı aşañ, bunı aşañ dep, er vaqıt ele ayta. Demek, mamaşaylılar pek musafirçen. Pek musafirçen, şükür Allağa. Keliñiz, özüñiz köresiz, mına Mamaşayda oturasız, mına Mamaşaynıñ zenginligini. Segodня Мамашай популярный прибрежный поселок. До депортации большинство жителей села были крымские татары. Здесь были мечеть и школа. Rametli babam köyü. O mında doğulıp, onı mından sürgün ettiler Uzbekistanğa. Babam köy aqqında ayta edi, özleriniñ camisi, özleri mektebi bar edi. Onıñ evi ale daa tura bir yerde yaqın. Уроженцы села и их потомки приехали на Köydeşler körüşüvi целыми семьями, общались и делились воспоминаниями. Anam, babam ekisi de bu köyden, Mamaşay köyünden. Bu köyge kelgende yüregimiz sanki mına şimdi çıqıp ketecek, öyle bir nenen kelemiz, quvançnen, endi körüşmege, baqmağa er yıl kelemiz. Men keldim Uzbekistandan, Çirçik şeerinden. Bu meni babam doğğan köyü. Maşşalla meni halqım. Naş narod vosstal iz pepla. K sожалению, проходят годы, и глядя на гостей, с сожалением понимаешь тот факт, что стариков, которые родились, прошли весь этот сложный путь крымско-татарского народа, попали в депортацию, вернулись, их практически не осталось. Но радует тот факт, что эти старики привили своим детям любовь к родной земле, эти родители, в свою очередь, привили уже эту любовь к своим детям. Вы посмотрите, сколько детей. Большой концерт подготовили ансамбль «Yıldızlar» имени Мустафаева и Афизе Касара. Сегодня собираются здесь те, кто когда-то жили, кто живут сегодня, дети, внуки. Эта традиция, наверное, самая прекрасная традиция, которая может быть после возвращения нашего народа на свою историческую родину.